Hello, dear students. I hope last duta lectures তোমালোকে চাইছা তাত আমি derivation series cover কৰিছিলো electric charges and field আৰু electrostatic potential and capacitance গুটেকিটা important derivations মই দেখাইছো আজিৰ lectureত আমি কি কৰিম গুটে chapter টো অলপ theory টো concise কৰি পঢ়িম important formulas কিটা চাম important theoretical points কিটা চাম and তাৰ পিছত কিছুমান important questions কৰিম যোনটো 1 marker basis আহিছে বা আহিব পাৰে 2 mark 3 mark 5 marks এনেকা questions আমি কৰি যাম তো এটো lectureত মই electric charges and field cover কৰি আছো আজি আৰু এটা lecture পাবা তোমালোকে এটো তুমি second chapter to electrostatic potential and capacitance পাইবা তো as per schedule আমি গৈ আছো সো এইবিলাক বস্তু তোমালোকে নোট কৰি যাব পাৰা অথবা পজ কৰি স্ক্ৰিনশট লৈ লব পাৰা মই এক সাইডৰ পৰা বুজাই গৈ আছো ফাৰ্স্টলি এই চ্যাপ্টাৰত আমি বহুত চাৰ্জৰ বিষয়ে বহুত বেছি ডিটেইলছত না যাও যি বস্তু মই স্লাইডত লিখি থৈছো হেখিনি আমি এক্সপ্লেইন কৰিম মই হেখিনি বস্তু এক্সপ্লেইন কৰিম আৰু হেখিনি বস্তু আমি পঢ়ি যাম এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰাও আমাৰ কাৰণে ইমানখিনি সাফিশিয়েন্ট হয় ঠিক আছে নহলে বহুত বেছি পঢ়িব লাগিব অবিয়াসলি আৰু এতিয়া হেতু টাইম নাই যে কি আমি বহুত বেছি ডিটেইলছত গৈ পেলে কনসেপ্টস ক্লিয়াৰ কৰো ঠিক আছে পঢ়ি যোৱা মই কি কৈছিলো কি যদি তোমাৰ পঢ়া একদম হোৱা নাই তুমি এটলিষ্ট পাস কৰিবা আৰু যদি তুমি ভালকৈ ৰিভাইজ কৰিছা এবাৰ দুবাৰ হলেও তে এটু লেকচাৰে তোমাক কি কৰিব তোমাক বুস্ট কৰিব ইন অৰ্ডাৰ টু স্কোৰ লেটাৰ মাৰ্কস অর ইভেন মোর ওকে সো লেটস স্টার্ট ইলেকট্রিক চার্জ প্রথম কথাটো চার্জ ইন্ট্রিনসিক প্রপার্টি স্কেলার কোয়ান্টিটি হয় মানে ডাইরেকশন এনেকা না থাকে চার্জের যোনটো ফান্ডামেন্টাল ভ্যালু আমি লও দ্যাট ইজ চার্জ অফ দা ইলেকট্রন হুইচ ইজ 1.6 into 10 to the power minus 19 কুলম মনত ৰাখিবা দুটা টাইপৰ চার্জ থাকে জানাই এটা পজিটিভ এটা নেগেটিভ ঠিক আছে লাইক চার্জেসে রিপেল করে মানে পজিটিভ পজিটিভ একেলগে আনিলে রিপেল কৰিব নেগেটিভ নেগেটিভ একেলগে আনিলে রিপেল কৰিব আৰু পজিটিভ নেগেটিভ আনলাইক চার্জেস হলে অ্যাট্রাক্ট কৰিব কিছুমান বেসিক প্রপার্টিজ অফ চার্জ যেনেকা ফার্স্ট টু হল তোমার এডিটিভিটি মানে কি তুমি যদি এটা অবজেক্টৰ ভিতৰত এটা ৰিজিড বডিৰ ভিতৰত যদি কেইবাটা চার্জ আছে সেই চার্জ গিটাৰ যোনটো টোটাল চার্জ তুমি উলাব যাবা তুমি সিম্পলি এলজেব্রিক সাম কৰি দিলে হল যেনেকা মই ইয়াত এটা বডি লৈছো ইয়াৰ ভিতৰত -q1 চার্জ আছে +q2 চার্জ আছে -q3 and +q4 দুটা পজিটিভ চার্জ আৰু নেগেটিভ চার্জ যদি মই খুদু এই বডিত কিমান চার্জ আছে তে তুমি কি কৰিবা সিম্পলি এলজেব্রিক সাম কৰি দিবা -q1 +q2 -q3 +q4 ঠিক আছে সেকেন্ড ইজ কোয়ান্টাইজেশন অফ চার্জ বহুত বার খুদিছে এক্সামত আৰু এটোৰ বেসিছত নিউমেৰিকেলসও আহে ইনফ্যাক্ট আমি কৰিম তো ইয়াত বেসিক্যালি কোয়ান্টাইজেশন অফ চার্জ says that q the value of charge is a integral multiple of electronic charge integral multiple মানে এই n ৰ ভ্যালুটো তোমাৰ +-1 +-2 ফ্র্যাকশন নহয় মানে তুমি এনেকা নোপোৱা 0.5 টাইমস অফ চার্জ অফ ইলেকট্রন বা 1.5 টাইমস ফ্র্যাকশনাল ভ্যালুজ আমি নাপাও আমি হয়তো 1 পাম হয়তো 2 পাম হয়তো 3 পাম মানে তোমার হোল নাম্বার পাবা ওকে নেক্সট থার্ড প্রপার্টি ইজ কনজারভেশন অফ চার্জ নেট চার্জ টু কেতিয়াও শেষ নহয় বা ক্রিয়েটও নহয় জাস্ট one body to another body transfer হয়ে থাকে so this is what conservation of charge is net charge is neither created nor destroyed only transferred from one body to another চার্জিং কেনে কেনে কৰিব পাৰো ইনসুলেটিং বডিজৰ কাৰণে ফ্ৰিকশন মেথডটো বহুত ভাল হয় ফ্ৰিকশন ইউজ কৰা যেনে কম ৰাব কৰি দিলে আমি যে পেপাৰস গিটা attract কৰি লব পাৰো small pieces of paper that is friction then you can do a conduction method or you can do induction method so these are the three methods okay ডিটেইলসৰ কাৰণে এইবিলাক লং লেকচাৰছত যাব লাগে এটা লং লেকচাৰৰ সময় নাই তো কুলম্বস ল पे आते কুলম্বস ল কি কয় কি যদি দুটা চার্জ পার্টিকল তুমি r ডিসটেন্সৰ সেপারেট কৰি থৈছা then the force is directly proportional to the product of the charges and it is inversely proportional to the square of the distance between them inverse square law follow করে and constant এটা আনু আমি k যার ভ্যালু 1/4 pi epsilon naught এর ইকুয়াল হয় epsilon naught কোৱা হয় permittivity of free space k এর ভ্যালু 9 into 10 to the power 9 ইউজ কৰো আৰু epsilon naught এর ভ্যালু 8.85 into 10 to the power -12 আমি ইউজ কৰো for numericals okay ভেক্টৰ ফৰ্মত যদি তুমি লিখিব যোৱা তেতিয়া তুমি এই ডাইৰেকশনটো দেখাব লাগিব এটো r cap okay vector ফৰ্মত লিখিব গলে and দুটা force positive লৈছো তে obviously they will repel each other so they are like action reaction force okay f12 force on 1 due to 2 is force of 2 due to 1 with a negative sign permittivity কথা অলপ এক্সপ্লেইন কৰিছো permittivity is the property of medium which determines the electric force between two charges যদি in case 1 mark definition আহে dielectric constant আৰু এটা নাম আছে ৰিলেটিভ পারমিটিভিটি একে বস্তু এপসাইলন r এনেকৈ লিখিব পাৰা और you can write it like this e एप्सिलॉन r ठीक है के सेम ही चीज है चाहे वो डाइलेक्ट्रिक बोलो चाहे वो एप्सिलॉन r बोलो उसका वैल्यू होता है एप्सिलॉन ऑफ द मीडियम अपॉन एप्सिलॉन नॉट फ्री स्पेस दैट मींस फोर्स ऑन वेकम बाय फोर्स ऑन मीडियम सो इनवर्स रिलेशन ইয়াত হৈ আছে বিকজ তুমি ইয়াতে চাব পাৰা
এপসাইলন লগত ফোর্সৰ ইনভার্স রিলেশন আছে ঠিক আছে যদি মিডিয়ামত ফোর্স খুদে তে ভেকামত যোনটো ফোর্স তুমি উলুৱা হেতু বাস ডাইইলেক্ট্রিক কনস্ট্যান্টলি ডিভাইড কৰি দিলে হল কিছুমান ভ্যালুজ আমি জানো ডাইইলেক্ট্রিক ফর ভেকাম ইজ 1 এয়াৰৰ কাৰণে আমি 1 এ লও 1.00054 হয় and water karne we take the value as 80 some books says 81 I have written 81 over here okay next comes your superposition principle superposition principle is simply the vector addition junto ami class 11 ত পঢ়ো কি suppose ইয়াত যেনেকা মই তোমাক কলো কি ইয়াত q3 চার্জ আছে অথবা ইয়াত suppose মানে ট্রায়াঙ্গেল এটা ললো and মই কলো কি ইয়াত q1 চার্জ আছে ইয়াত q2 চার্জ আছে আৰু ইয়াত তোমাৰ suppose q3 চার্জ আছে and I'm asking you what is the force on q2 तो सेकंड वाले चार्ज में कौन कौन फोर्स लगाएगा एक तो ये लगाएगा दिस विल रिपेल इट लाइक दिस बिकॉज बोथ आर पॉजिटिव एंड दिस विल आल्सो रिपेल इट लाइक दिस तो जो नेट चार्ज जो उसमें मिलेगा यू हैव टू वेक्टरली ऐड दिस टू similarly here I have shown with a square you have to vectorly add all the forces that q3 is experiencing that is from 1 from 2 and 3 vectorly jodi add koriba to the final result baba that is superposition principle नेक्स्ट टॉपिक इज इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रिक फील्ड को कैसे डिफाइन करते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड को डिफाइन करने के लिए तुम्हारे पास एक सोर्स चार्ज होगा और एक टेस्ट चार्ज होगा टेस्ट चार्ज ভ্যালু ইজ ভেরি ভেরি স্মল সেই টেষ্ট চাৰ্জটো মানে বেসিক্যালি আমি চাব বিচাৰো যে এই চাৰ্জটোৱে কোৰ লকে নিজৰ ফোর্সটো ইনফ্লুয়েন্স কৰিব পাৰে ইলেক্ট্রিক ফোর্স কোৰ লকে কৰিব सपोज ইয়াৰ লকে কৰিব পাৰিছে ঠিক আছে তে এই পয়েন্টত আমি ইলেক্ট্রিক ফিল্ড ওলাব পাৰো ইলেক্ট্রিক ফিল্ড ইজ ফোর্স के साथ ये रिलेशन है F इक्वल टू Q into E ঠিক আছে এইটো বস্তু ইয়াত লিখা আছে পয়েন্ট চার্জৰ কাৰণে ফর্মুলা মনত ৰাখিবা kq/r² और k के जगह में 1/4πε0 q/r² লিখিব পাৰো তাৰপিছত ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডটো ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিবৰ কাৰণে কিছুমান লাইনস মাইকেল ফেৰাডেয়ে বনাইছিল যাক ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড লাইনস বুলি কোৱা হয় ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড লাইনস are imaginary lines given by this Michael Faraday and it shows a curve along a small positive charge tend to move in electric field just consideration কাৰণে positive charge তাৰপিছত তোমাৰ যে ডাইৰেকশন চাব লাগে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ suppose this is the electric field line ka curve if you want to see direction here you draw a tangent if you want to see a direction here you draw a tangent okay you draw the tangent and you get the direction other properties that you should know 2-3 marks or question ahi jab pare write the properties of electric field line continuous smooth curve hoy positive or start hoy negative or end hoy etu bostur basis of questions aise ami dekham moi tomak dekham ঠিক আছে start at positive charge and end at negative charge close loop form নকৰে unlike magnetic field lines magnetism or lecture পৰহি হ'ব তো তেতিয়া আমি মই তোমাক তাত কম কি আমি সাম বস্তুটো বিশেষকৈ কি ক্লোজ লুপ ফর্ম কৰে টেনজেন্টে গমে পাইছা ডাইরেকশন দিয়ে ইন্টারসেকশন হব নোৱাৰে বিকজ যদি ইন্টারসেকশন হয় ফিল্ড লাইনসৰ তে যোনটো পয়েন্টৰ ইন্টারসেকশন হৈছে তাত কোনবা এটা স্টুডেন্টে এনেকা টেনজেন্ট বনাব কোনবা এটা স্টুডেন্টে এনেকা টেনজেন্ট বনাব তাৰ মানে এটা পয়েন্টত তুমি দুটা ডাইরেকশন দেখা পাই আছা which is not possible okay and field lines are always perpendicular to the charge conductor suppose this is a charge conductor this is the charge conductor তো যদি field line যদি ইয়াত এন্ট্রি মাৰিব লাগে then actually field line ভিতৰটো 0 হয় but suppose let's assume with dotted lines like this okay so this will be at 90 degree this will always seem to enter at 90 degree and seem to exit at 90 degree all right then it do not pass to the conductor as I've already told you now electric field inside the conductor is 0 this was a PYQ quantization of charge was also a PYQ okay now diagrams jodi banabo koi again diagram is also very important ahibo pare exam at PYQ hoy and expected in your exam okay so electric field lines का डायग्राम अगर बनाओगे पॉइंट चार्ज ले रहे हैं पॉजिटिव और नेगेटिव पॉजिटिव से हमेशा बाहर निकलेगा बाहर निकलेगा बाहर निकलेगा नेगेटिव में एंट्री मारेगा एंट्री मारेगा एंट्री मारेगा ठीक है टू इक्वल एंड ऑपोजिट चार्ज यदि हमें लॉ पॉजिटिव एंड नेगेटिव देन इट विल स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव एंड एट नेगेटिव स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव एंड एट नेगेटिव एंड इन नेगेटिव अदर फील्ड लाइंस विल एंटर एंड इन पॉजिटिव द फील्ड लाइंस विल गो आउट वेरी इजी দুটা যদি সেম চার্জ লও পজিটিভ তো পজিটিভ পাব ওলাব ইয়াৰো পজিটিভ পাব ওলাব এই দুটা কমপ্লিট নহব সোয়া এই দুটা এটা আৰু এটা ৰিপেল কৰি গৈ আছে रिपेल करी गए ठीक है प्लेन कंडक्टर लाइन चार्जर निचना है तो पॉजिटिव से बाहर निकलेगा इधर बाहर निकला और इधर भी बाहर निकला तो ऐसे तुमको कुछ भी दे दे स्ट्रक्चर कॉमन अगर दे दे तो इसमें से आ जाएगा ओके देन इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू चार्ज रिंग फॉर्मूला मनत राखिले हल बोर्ड्स पॉइंट ऑफ व्यू पा इमान बेसी इंपोर्टेंट নহয় ঠিক আছে আমি एक्सिसत ইয়াত ক্যালকুলেট কৰো তো एक्सिसत আমি ডিসটেন্স টু স্মল r ৰাখিছো ঠিক আছে আৰু total charge in the ring I have kept it as capital Q radius of the ring has been kept as I mean represented as capital R so electric field comes out to be 1/4πε0 QR divided by R square plus small r square ka power 3/2 okay not that significant again most important topic electric dipole guys electric dipole okay electric dipole you can expect a question electric dipole positive negative separated by a distance of 2L
p vector যোন dipole moment vector that is q into 2l মানে এটো system of two charges are very point কি বুলি কয় kept at a very small distance যোনটো ইয়াত তুমি distance দেখিছা যোনটো মই 2l দি represent কৰিছো কিছুমানে l দি represent কৰে কিছুমানে 2a দি represent কৰে doesn't matter ha 2l or 2a is good for derivation যদি তুমি মোৰ derivation series or lecture চাইছা then you know what I'm saying so q into 2l and it's a vector quantity the direction always remember is from negative to positive okay chemistry ulta hoy positive to negative hoy then axial point we have done the derivation exam at ahibo pare equatorial point or derivation korisu axial equatorial ei dutar karone tumalor karone নতুন বস্তু নহয় প্লিজ গো থ্ৰু মাই লাষ্ট ভিডিও মই লাগিলে এই লেকচাৰৰ ডেসক্ৰিপশনত মই ভিডিওটো লিংক দি দিম যোনে যোনে চোৱা নাই বহুত সৰু ভিডিও হয় হাৰ্ডলি 20-25 মিনিটছৰ ভিডিও হয় 20 মিনিটত তোমাৰ গোটেই ডেৰিভেশনছ হৈ যাব ঠিক আছে এইটা মই ধুনিয়াকৈ ডেৰাইভ কৰিছো এন্ড ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ফ্ৰম এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউ okay torque on a dipole on uniform magneto মই derive কৰিছো tau equal to p cross e okay p e sin theta alright and equilibrium condition যদি খুদে মনত ৰাখিবা যদি তোমাৰ p vector dipole moment vector or electric field external electric field বা whatever is in the same direction that means the angle is zero parallel hole angle is zero and if the angle is zero then the the value of torque comes out to be p e sin 0 ঠিক আছে আৰু যদি তোমাৰ কি বুলি কয় এন্টি প্যারালাল হয় তেতিয়া হেতুক আমি আনস্টেবল ইকুইলিব্রিয়াম বুলি কওঁ মানে এন্টি প্যারালাল মানে ডাইপোল মোমেন্ট ভেক্টর এফালে আৰু ইলেক্ট্রিক ফিল্ড উল্টা লাগি আছে so that time the value comes out to be pe sin 180 degree okay बस ध्यान रखना कि 0 डिग्री में स्टेबल इक्विलिब्रियम है 180 में अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है then comes our next topic that is electric flux or meaning की electric flux or meaning whole number of field lines passing through a area number of field lines passing through a area and remember for us area is a vector quantity area direction to কি है perpendicular to the surface ঠিক আছে তো ফর্মুলা to কি है flux or e vector dot da vector that means e da cos theta যদি তোমাৰ ইলেক্ট্রিক ফিল্ড ইউনিফর্ম নিদিয়ে তেতিয়া তুমি ইন্টিগ্রেট কৰিব লাগিব ঠিক আছে Gauss theorem another important topic from your exam POV and applications of Gauss theorem again I have covered the derivation part of the application of Gauss theorem যোনটো তোমাৰ long question আহিব পাৰে and that is there in the last video that I have uploaded okay so Gauss law says that flux is equal to integral e vector dot da vector closed surface কাৰণে law সেইকাৰণে integration साप में ऐसे गोल लगा दिया which is equal to q inside upon epsilon naught মানে যোনটো গসিয়ান সারফেস হয় ইয়াৰ ভিতৰত যোনটো চার্জ আছে হেতুৱে আমাৰ কাৰণে ম্যাটাৰ কৰে বাহিৰৰ চার্জটো ম্যাটাৰ নকৰে ইয়াত q ইনসাইড অফ q1 আৰু -q2 আহিব q3 টো নাহে কিন্তু যোনটো আমি ইয়াত ইলেক্ট্রিক ফিল্ড লিখো না the electric field is due to all the charges whether it's q1 q2 and q3 बाहर का अंदर का सबके लिए होता है वो ठीक है एप्लीकेशन बहुत ভালকৈ ডিটেইলছত মই গুটেই গিটা ডিৰাইভ কৰিছো ইনফ্যাক্ট 3 of them has been derived and this application part is very important from your exam point of view guys so please don't ignore this slide I have covered this in detail okay so you can go through that video এবাৰ এটো বস্তু স্ক্রিনশট ললে শর্ট নোটসৰ কাৰণে ললে লব পাৰা মোৰ একো আপত্তি নাই ললে লৈ লোৱা কেছ নাই ঠিক আছে তো এতিয়া আমি কোৱেশ্চনছৰ ফালে আহো ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন সো এইবিলাক 1 মার্ক কোৱেশ্চনছ হয় কৈছে to electrify a body we need to dash or dash one kind of charge কি কৰিব লাগিব যদি আমি বডি এটাক ইলেক্ট্ৰিফাই কৰিব যদি বিচাৰো যদি আমি ইলেক্ট্ৰিফাই কৰিব বিচাৰো তো কি কৰিব লাগিব কোৱা বহুত সিম্পল है যদি তুমি या तो चार्ज को ऐड करो या फिर रिमूव करो ठीक है चार्ज ऐड करा रिमूव करा then you can electrify the body next the process of sharing charges with earth eto ki boli koy class at ami directly ko long course ate bila neater course to koy grounding boli koy othoba earthing boli koy jeta digol lecture korim na ami neater karone ঠিক আছে জুনে ধৰা নেক্সট ইয়াৰৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে সিহঁতৰ কথা কৈ আছো মই স্পেসিফিক্যালি যেতিয়া মই দিগলীয়া ক্লাसेस ল না এইবিলাক সব বস্তু আমি ক্লাছতে লিখাই দিও কৈ দিও এভৰিথিং মানে ইভেন দ্য স্মলাৰ থিংস লাইক দিস ওকে এটা তো আমি বোর্ডছৰ কাৰণে ৰিভিজন কৰি আছো ন তাৰপিছত কি দিছে we hear a crackle when we take off our synthetic clothes or sweater particularly in dry season এটো কিয় হয় এটো হোৱাৰ কাৰণ হ'ল ইলেক্ট্ৰোস্ট্যাটিক্স স্ট্যাটিক ইলেক্ট্ৰিসিটি ঠিক আছে দিস ইজ বেসিক্যালি এই যে ফ্রিকশন মেথড আছিল না ফ্রিকশন মেথড তিনটা মেথড কৈছিল না ফ্রিকশন ইন্ডাকশন কন্ডাকশন তো দিস ইজ দ্য ফ্রিকশন ওয়ান মই লিখিলে লিখা okay the mathematical expression given below is known as f1 vector is equal to q1 by 4 pi epsilon naught summation দিছে তাৰছত কিবা আরে এটা তো সুপারপজিশন প্রিন্সিপল
superposition principle. Vectorly add koribo lage gute kita. Next, how many electrons are there in a body if the total charge is 16 into 10 to the power minus 8? কি কৈছিলো, quantization of charge is an important topic. Quantization of charge is an important topic, guys. It's a very important topic. It's very important topic. ঠিক আছে, মই বুতলি দিয়া টপিকৰ মাজত এটা quantization of charge. চাবা এক্সামত কোৱেশ্চন আহিব, মই কৈ আছো আহিব আহিব আহিব. How many electrons are there if a total charge है? तो আমি quantization of charge use करेंगे Q equal to NE. Q का वैल्यू दिया 16 into 10 to the power minus 18. N तुमको निकालना है, E का वैल्यू याद रखना 1.6 into 10 to the power minus 19. So N comes out to be 16 into 10 to the power minus 18 divided by 1.6 into 10 to the power minus 19. This will cut 10 times. Okay, 10 का पावर हो गया 1 minus 18 plus 19. 19 plus 1 is 20. 20 minus 18 is 2. N का वैल्यू आएगा 100. N comes out to be 100. ঠিক আছে? আৰু question আছিল ন? আচ্ছা হ'ব. Next, water is polar or non-polar? Chemistry का knowledge भाई. Hydrogen, oxygen, hydrogen. Oxygen is the second most electronegative element in the periodic table. So definitely it will have some negative charge. So the hydrogen will have some positive charge. So it is a polar molecule. Mention one difference between charge and mass. Charge केटा टाइपर है? Positive, negative. ठीक है? And what about mass? Mass is always positive. Mass negative सुनी था नहीं कबार? 2 kg, 3 kg, 10 kg, 2 lakh kg, doesn't matter. Okay, so you can write charge can be positive as well as negative, but mass is always positive. Eta eneka likhibo aru ase, but eta koise to eta focus kori ase. Next, pause kori sai laba tomaloke moi ala fast hoye aso. This is the question from NCERT. NCERT example. Direct previous year question uthai di dise. If 10 to the power 9 electrons move out of a body to another body every second, then how much time is required to get a total charge of 1 coulomb on the other body? Express the answer in seconds. NCERT ने answer years में देके रखा है, around 198 years है ना? तो ये question में class तो solve কৰিছিলো, মানে আগত যেতিয়া মই ভিডিও আপলোড কৰিছিলো তেতিয়া মই কৰিছিলো এটো সলভ. अदरवाइज তুমি যদি ইয়াত সলভ কৰিব বিচাৰা, ফার্স্টলি n का वैल्यू कैलकुलेट कर लो. ठीक है, 1 कूलम বুলি কৈছে ন, তো n will be equal to how much? Q, charge is 1 coulomb divided by 1.6 into 10 to the power minus 19. Okay, এটো quantization of charge यूज है. सो किमान इंपॉर्टेंट टॉपिक है quantization of charge. तो यार हम n का वैल्यू निकाल सकते हैं हम लोग यहाँ से. n का वैल्यू आएगा यहाँ से कितना? 6.25 into 10 to the power 18. Okay, this is the value of n. Now they have said कि 10 to the power 9 electrons move out of the body every second. 10 to the power 9. तो टाइम किमान लगेगा? तो रेट तो दिया है ऐसे 6.25 into 10 to the power 18 total. आरो एक सेकंड किमान है 10 to the power 9. So it comes out to be 6.25 into 10 to the power 9 seconds. 6.25 into 10 to the power 9 seconds. And examiner to make your exam easy, they have told you that कि आंसर सेकंड में बोलो, क्योंकि इसको ईयर में कन्वर्ट करोगे तो 197 198 इयर्स आएगा. नेक्स्ट, ठीक है, जोने नोट কৰিব লাগে नोट কৰি লবা. नेक्स्ट, क्लासिफाई एज पोलर और नॉन पोलर. अगेन केमिस्ट्री का नॉलेज. कार्बन डाइऑक्साइड HCl तो पोलर है, होबो सो H+Cl माइनस आयनिक, दिस इज पोलर फॉर श्योर. वाटर ए मात्र सालू पोलर है. हाइड्रोजन, so hydrogen are দুই ফালে same হয়, which is more electronegative, which is less electronegative? You can't say that because both of them are equal. So this is also non-polar. On the other hand, CO2 का अगर बात है, here we have oxygen on both side, linear arrangement है, तो obviously dipole moment vector oxygen और फैले जाबो, एफिलो dipole moment vector oxygen और फैले जाबो, because oxygen is the second most electronegative. And you can see two vectors are equal and opposite, so they will cancel out. तो polarity नहीं, पोलैरिटी नहीं क्या होएगा?
ঠিক আছে পোলাৰিটি নাইকিয়া হৈ গ'ল মানে দিস ইজ আ নন পোলাৰ সো ফিজিক্সৰ কোৱেশ্চন এবাৰ কেমিষ্ট্ৰিৰ কনসেপ্ট ইউজ কৰি পেলাই আমি এইবিলাক কৰিব পাৰো কোনবাই যদি মুখস্থ মাৰিব বিচাৰা মুখস্থ মাৰি লোৱা একো মোৰ আপত্তি নাই যি ইচ্ছা কৰা এটা এক্সামৰ লাষ্ট মোমেন্ট ঠিক আছে কেমিক্যাল বন্ডিংৰ ভাল নলেজ লাগে এইবিলাক কৰিবৰ কাৰণে নেক্সট ক্যালকুলেট দ্য ফ্লাক্স passing through a circular area of radius 5 centimeter okay 5 centimeter placed perpendicular to the uniform field of 200 I cap Newton coulomb भाई E into A कर दो खत्म है कहानी E का वैल्यू है 200 इतना सा डॉट प्रोडक्ट কৰিলে আমাৰ কাম হৈ যাব তো একাৰণে I cap psi cap ইমান দৰকাৰ নপৰে ফ্লাক্স ইজ আ স্কেলাৰ কোয়ান্টিটি এনিৱে সো 200 into एरिया कैसे सर्कुलर কৈছে তো सर्कुलर एरिया है पाई r स्क्वायर तो 200 into पाई वैल्यू मैं पुट करिम 22/7 r square r और वैल्यू is 5 centimeter remember guys you cannot write in centimeter okay because this is a cgs unit ऐसा यूनिट हल मीटर तो मीटर तो हो जाएगा 10 to the power -2 करेक्ट तो 5 into 10 to the power -2 का स्क्वायर तो लेट मी राइट इट वन मोर टाइम 200 into 22 5 स्क्वायर हो जाएगा 25 into 10 to the power -4 divided by 7 इसको सॉल्व कर लेना है ठीक है सॉल्व दिस you'll get the answer so numericals by at least by last moment revision এটো এক্সপেক্ট কৰিম কি তোমালোকে মাল্টিপ্লাই ডিভাইড কৰিব পাৰা যদি এটো নোৱাৰাতে আৰু ভাই এটা ভগৱানে বচাব তোমাক ঠিক আছে হ্যাঁ এটা একটা থিওরিটিক্যাল কোশ্চেন আইছিল ইনসাইড আ কন্ডাক্টর দ্য ইলেকট্রোস্ট্যাটিক ফিল্ড ইজ জিরো এন এক্সপ্লেনেশন খুদিছিল কিয় হয় বেসিক্যালি তো চোৱা লিখাই আছে মই যি কৈ আছো ভালকে শুনা কন্ডাক্টৰত কি হয় কন্ডাক্টৰ কন্টেইনস a lot of free electrons এগাল free electrons থাকে যেতিয়া তুমি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডত ৰাখিবা ন কন্ডাক্টৰটো তেতিয়া সেই চাৰ্জেছ বোৰৰ ওপৰত কি হয় এইবোৰৰ ওপৰত ফোৰ্স এপ্লাই হয় এন্ড ফোৰ্স এপ্লাই কৰাৰ কাৰণে কি হয় যিবোৰ ফ্ৰী ইলেক্ট্ৰনছ আছিল হেতু গুটে সাৰফেসলে গুচি যায় ঠিক আছে সারফেসে যোৱাৰ পিছত এই যে ৰিএৰেঞ্জ চাৰ্জেছ আছিল সিহঁতে নিজৰ ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড প্ৰডিউস কৰে আৰু হেতু এক্সটাৰ্নাল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ ইকুৱেল এন্ড অপোজিট আহি যায় যদি এক্সটাৰ্নাল ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ডৰ ডাইৰেকশন এ ফেলে দেন ইনডিউস ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড টু এ ফেলে আহিব এন্ড দুটা ইকুৱেল এন্ড অপোজিট কেনসেল আউট হৈ যায় সো দ্যাট ইজ বাই নেট ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইনসাইড দা কন্ডাক্টৰ ইজ অলৱেজ জিৰো ঠিক আছে ধুনিয়াকৈ এই দুটা পইণ্ট লিখি দিবা যদি এক্সামত কোৱেশ্চন আহে এক্সপ্লেইন why বুলি আহিলে ইউ ক্যান আনসার দিস নেক্সট What is the SI unit of electric field? हमें जानो भाई इलेक्ट्रिक फील्ड so force equal to Q into E करेक्ट सो यहाँ से तुम्हारा E का वैल्यू आ जाएगा F by Q तो फोर्स इज बेसिकली न्यूटन न्यूटन पर कूलम सॉरी ये तो मैं मीटर लिखी दिलू बाय मिस्टेक सॉरी न्यूटन पर कूलम okay and another thing is V equal to E into D that means E equal to V by D এটো এটা ফর্মুলা আছে সেকেন্ড চ্যাপ্টারত কৈছিলো ন আমি যেটা প্যারালাল প্লেট ক্যাপাসিটর টু ডেরিভেশন কৰিছিলো তাত এই বস্তুটো কোৱা আছে this is potential volt per D is duri so meter volt per meter so these are the two units okay okay so another question that was on coulomb's law so coulomb's law bas use korile hol F equal to k q1 q2 by r square coulomb's law is also an important topic numerical expect koribo para all right and just মই ইয়াত ভ্যালুজ পুট কৰি দিছো k ভ্যালু 9 into 10 to the power 9 চার্জেসৰ খালি মনত ৰাখিবা ইয়াত আমি ম্যাগনিটিউড পুট কৰিলে হল ইয়াত আমাৰ দৰকাৰ নাই যে ইয়াত মাইনাস টো চাই পেলে আমি কনফিউজ হম জাস্ট আমি ম্যাগনিটিউড পুট কৰিলে হল বাকি তোমালোকে সলভ কৰিবা আৰামসে পাৰিবা পজ কৰি সলভ কৰি লবা ঠিক আছে ইনকারেক্ট স্টেটমেন্ট খুদিছে সোয়া ফার্স্ট স্টেটমেন্ট তো ইনকারেক্ট হয় ইনসাইড আ কন্ডাক্টর ইলেক্ট্রোস্ট্যাটিক ফিল্ড ক্যান নেভার বি জিরো ইট ইজ জিরো ওকে ইয়াত কৈছে ইট মাস্ট বি নরমাল টু দা সারফেস আমি পঢ়িছো তাছে ইয়াত কৈছে ইন্টেৰিয়ৰ ক্যান হ্যাভ এক্সেস চার্জ ইন দা স্ট্যাটিক সিচুয়েশন এক্সেস চার্জ স্ট্যাটিক সিচুয়েশন হ'ব পাৰে তাৰ পিছত ইট উইল ৰিএৰেঞ্জ ইটসেলফ অলৰাইট সো ফার্স্ট স্টেটমেন্ট ইজ ক্লিয়ারলি রং স্টেটমেন্ট দেন ফিল্ড লাইন্স ড্ৰ কৰিব দিছে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড লাইন্সৰ ওপৰত কোৱেশ্চন এক্সপেক্ট কৰিব পাৰা ঠিক আছে ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড লাইন্স ইয়াত কি কৈছে কি দুটা চার্জ রাখা হয়েছে প্লাস q1 এন্ড মাইনাস q2 এটা পজিটিভ এটা নেগেটিভ আৰু তাৰ মাজত এটা পজিটিভ ৰাখি দিলো তে আমি চোৱা পজিটিভ নেগেটিভ কৰিছিলো পজিটিভ পজিটিভ কৰিছে ইয়াত এটা কম্বিনেশন বনাই দিছে পজিটিভ আৰু নেগেটিভ মাজত কি হ'ব পজিটিভ হ'ব ওলাব নেগেটিভত এন্ড হ'ব পজিটিভ ওলাব নেগেটিভ পৰা এন্ড হ'ব নেগেটিভ পৰা ওলাই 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 যাব এন্ড সরি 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 এটা সৰু ভুল হৈছে নেগেটিভৰ ফেলে আহিব এনেকা और पॉजिटिव वाला है उलाई उलाई जाओ ठीक है उलाई उलाई जाओ पॉजिटिव से बाहर निकलता है नेगेटिव में एंट्री मारता है हमेशा देन एक्सप्लेनेशन ऑफ द स्टेटमेंट चार्ज इज क्वांटाइज टोटल चार्ज is integral multiple of
electronic charge. Okay, so q is equal to n into e, where n is either 1 2 plus 1 minus 1 plus 2 minus 2 এনেকা হ'ব 1.5 বিলাক নহয় ঠিক আছে কোয়ান্টাইজেশনৰ যদি ডে টু ডে লাইফৰ আমি এক্সাম্পল বুজিব ট্ৰাই কৰো দেন সাপোজ তোমাৰ মায়ে তোমাৰ কাৰণে ক'লে কি 1 লিটাৰ গাখীৰ লৈ আহ এন্ড তুমি গলা দোকানীটাত দেখিছা তুমি কি আধা লিটাৰৰ পেকেট আছে তো তুমি কলা দাদা দুটা পেকেট দি দিয়ক মোক 1 লিটাৰ লাগে নেক্সট ডে তোমাৰ মায়ে ক'লে কি মোক 1 লিটাৰ আৰু 200 ml গাখীৰ লাগে এটা দোকানীটাত গলা দোকানীটাত তো আধা লিটাৰৰ পেকেট আছে দোকানীয়ে ক'ব কি আইদাৰ তুমি 1 লিটাৰ লোৱা और তুমি 1.5 লিটাৰ লোৱা তিনটা পেকেট এই 1 লিটাৰ 200 ml ৰ কাৰণে মই গাখীৰ ফালি নিদু सो ये क्वांटाइजेशन मैं आधा लीटर के मल्टीपल पे ही चलेगा तो यार ईर मल्टीपल 1 2 3 এনেকা চলিব ঠিক আছে এটো বেসিক্যালি न्यूमेरिकली नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करना है व्हेन अ पॉलिथीन पीस इज रब्ड विथ वुल फाउंड टू हैव अ नेगेटिव चार्ज ऑफ ईमान तो q वैल्यू दिया আছে q इक्वल टू n কৰিবা n উলাব দিছে q इक्वल टू n इक्वल टू q by e q का वैल्यू गिवन है e का वैल्यू पता होना चाहिए 1.6 into 10 to the power minus 19 it comes out to be 1.875 into 10 to the power 18 ঠিক আছে তাছাড়া এটা স্ফিয়ারের উপর এপ্লিকেশন গাইস এপ্লিকেশন কিমান লগে মুছিব পাৰিম নোৱাৰো না ঠিক আছে একো নাই ইয়াতে স্ফেরিক্যাল কন্ডাক্টর অফ রেডিয়াস 12 সেন্টিমিটার হ্যাজ এ চার্জ অফ ইমান চার্জ দিয়া আছে কিউ ভ্যালু দিয়া আছে ডিস্ট্রিবিউটেড ইউনিফর্মলি ওভার এ সারফেস মই মানে ফ্রি টাইমত সলভ কৰি আছিল এই কাৰণে তো এটো মই তোমাৰ থার্ড এপ্লিকেশনত কৈছো है স্ফিয়াৰৰ ভিতৰত কিমান হ'ব 0 शेल के अंदर 0 क्योंकि कोई चार्ज ही नहीं होता ऑन द सरफेस के लिए यू यूज द फॉर्मूला k q अपॉन कैपिटल r स्क्वायर k वैल्यू जाना 9 into 10 to the power 9 by 1 by 4 pi epsilon naught whatever same thing and q value is 1.6 into 10 to the power minus 7 and r square surface में r capital r radius কিমান দিছে 12 তো 12 into 10 to the power minus 2 whole square এটো সলভ কৰিবে आंसर আহি যাব তাতো কৈছে at a point 18 centimeter মানে it is outside you can see the radius here is 12 centimeter the radius here is 12 centimeter and you have been asked 18 centimeter so this is the r greater than capital R wala case so it will become kq upon small r square a2 value to upor nicha same put koriba small r of 18 into 10 to the power minus 2 whole square okay any application of Gauss law has been asked okay for 5-mark questions I would say Gauss theorem bhalke right from the statement to everything how things are being derived the application that I have told you in the previous video I'll give the link of the video in the description please sai loba besi digolia video nohoy just like this only and electric dipole to both important everything about dipole what is dipole scalar hoy na vector hoy axial line की value आए equatorial line की value आए everything you should know including the units also ठीक है so thank you guys see you in the next video আমি next video electrostatic potential and capacitance cover করিম and we will deal with all the questions there as well all the very best